Bhíonn gaicá lífa gan nuair bhí mé éidir bíon díos mar chuig mé an tam sin go dtí cáiste na rinne i cúnta Port Láirge. Ach an le himeach na bliana tar éis sin caiil mé an gaicá agus in bíol se chatta chuig mé go dtí ball an fearrtar chun gaicá lár mar ríis ach bhí an all sósa gom an tam sin. Seachta na gaeilge ar RTÍ, téigh chuig RTÍ.ie/snag.